أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berkumpul kembali di majelis ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga kita sabarataan, keluarga kita, kampung kita senantiasa Allah berikan keamanan, keselamatan dan dihindarkan dari segala macam bala musibahnya Allah. Mudah-mudahan kita berada dalam keselamatan, kesehatan, keafiatan dan dipanjangkannya umur oleh Allah dalam taat kepadanya, dan mudah-mudahan kita diberikan keselamatan di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Rukun ke-9 dan ke-10, duduk tasyahud akhir dan tasyahudnya. Jadi selagi akan datang kita ini membahas dua rukun sekaligus, dua gawian yang wajib dalam sembahyang sekaligus. Napa yang ke-9 duduk tasyahud akhir, yang ke-10 tasyahudnya, artinya bacaannya. Nah, macam itu. Kemudian dinamakan dengan tasyahud karena waktu duduk itu membaca dua kalimat syahadat. Nah, jadi karena ketika tahiyat akhir duduknya wajib, bacaannya wajib. Nah, cuma karena kalakuan duduknya nang macam duduk tawaruk, karena minggu tadi kita jelaskan kalakuannya itu sunat. Cuma yang nyata duduk. Nah, jadi duduk dalam tahiyat akhir wajib. Kemudian tasyahud atau bacaannya pun wajib. Karena sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu artinya tahiyat akhir ngarannya. Nah, jadi kena selagi akan datang inggih jangan kena disangka ngaran tahiyat tu sampai hamidum majid nang wajib, jangan. Jadi dalam kita baca rancak itu ada hukumnya wajib. Yang kita baca tah inggih nah sampai nang ya muqallibal qulub tah nang kuntu minaz zalimin tah. Nah sampai situ artinya kita baca itu ta'umpat nang wajib ada kita baca. Nang sunat abad ada, nang sunat hayat ada. Nah, jadi kita perlu juga tahu. Inggih aku patuh sabarataan bagus Inggih ta'umpat barataan. Inggih cuma punya orang nang pacangan talaju kayak tarawih tacicir taros pian. Nah, lalu karena ada batasannya. Oh, aku ni pacangan tak tinggal berpikir-pikir ya le inggih yang punya kalawasan bapupur tinggalan motor. Kalawasan dihurang salapis dua lapis aja, ini 5 lapis pupur supaya tahan 2 hari kada pupur lagi. Leh, inggih.
Jangan. Nah jadi di apa kita kontrol lah, bacaan dikontrol. Oh tahu sudah wajib sampai sini. Sunat abaat jangan ditinggal juga. Sunat hayat aja maraha. Seandainya kita perlu tinggal hayat. Anu macam itu. Nah inggih. Jadi kena ada wajibnya yang kita baca tuh, ada sunat abaatnya, ada sunat hayatnya. Nah tergantung karena inggih kita kondisinya kawakah berataan dibuat, silahkan buat. Nah inggih. Cuma yang wajib dulu yang kita bahas akan datang itu sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ingatnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, sampai situ wajib kan. Nah, karena kita bahas kan. Cuma itu dulu gambarannya. Itu wajib sampai sana lah. Sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tua wajib. Kada kawadi tawar-tawar. Nah, inggih. Nah terus dinamakan dengan tasyahud pulang. Nah apa tasyahud? Ada jauhnya bertahiyat. Nah karena waktu duduk itu membaca dua kalimat syahadat. Adakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Muhammadar, jangan Muhammadur. Nah, itu karena pasangannya pian la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Muhammadur. Kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu supaya kita paham bacaannya nih. Ini bacaannya kita salah-salah. Nah, jadi kita bagusakan. Makanya belajar lah. Muhammadur terus Muhammadar. Nah, kalau asyhadu an la ilaha illallah lah. Nah, inggih. Nah, inggih jadi dingarani dengan tasyahud karena ada dua kalimat syahadat. Nah, ada juga kita menyambat aku bahari ujar paninian tahiyat ngarannya. Kenapa tahiyat? Karena ada bacaannya at-tahiyatul. Nah, bujur juga berarti. Yalah inggih ada at-tahiyat. Ya itu biasanya ngarannya itu tergantung kalimatnya. Kayak Fatihah karena ada alhamdulillah kan inggih apa Fatihah itu kenapa? Karena alasannya karena pembuka. Nah, kan macam itu. Qul huwallahu ahad surat Ikhlas ngarannya ada alasannya juga kenapa? Karena itu semata-mata isinya mengingat Allah kan macam itu. Jadi ada ngaran itu tergantung sifatnya keadaannya. Aja kembali. Lalu di sini ngaran ini dengan tasyahud sama aja tahiyat. Tasyahud akhir beda dengan tasyahud awal. Karena tasyahud awal adalah sunnat ab'ad. Tiada rukun salat. Bila tertinggal salatnya sah, tetapi sunat sujud sahwi bersalahan dengan tasyahud akhir. Nah, inggih. Jadi kita bedakan ya sidin inggih antara tasyahud awal lawan tasyahud akhir. Tasyahud awal ngarannya nang limbah 2 rakaat kan at-tahiyatul juane tungannya tasyahud awal. Bedanya lawan tasyahud akhir apa? Kalau tasyahud awal hukumnya itu kita membaca dan duduknya sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Kalau tahiyat akhir ngarannya wajib. Beda sudah. Kan semalam kita sudah bahas ada kesalahan dalam sembahyang inggih kesalahan di rukun wajib membuliki. Kesalahan di sunat ab'ad sunat sujud sahwi. Kesalahan di sunat hayat baik disengaja atau kada disengaja ditinggal nih hayat nih kadada disunatkan sujud sahwi. Nah lalu ngarannya tahiyat awal masuk di mana? Di sunat ab'ad masuknya. Kalau masuk di sunat ab'ad tahiyat awal tadi maka gantiannya sunat sujud sahwi. Nah macam itu lah. Aja. Kalau sunat ab'ad kita ringkas aja supaya mengatakan satu tahiyat awal. Yang kedua kunut. Nah dalam kunut tuh banyak macam-macamnya, badirinya lah, salawatnya lah, itu sunat ab'ad berataan jangan ditinggal pokoknya. Inggih kunut itu jangan ditinggal sampai wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tuh jangan ditinggal sampai situ tah karena sunat ab'ad juga sampai ke sana. Nah kalau mang saparuannya kayaknya dua kunut saparuannya napa hukumnya sah lah sembahyang sah cuma tetap sujud sahwi sunat. Walaupun separuh tak baca, separuh tertinggal. Tahiyat yaitu juga tahiyat awal separuhannya tetap sunat sujud sahwi. Jadi harus
purna barataan. Nah inggih. Karena sunat abad tadi kayak misalnya tahiyat awal, kayak doa kunut. Apabila doa kunut subuh bisa. Apabila doa kunut ketika sembahyang witir pertengahan Ramadan, ya leh. Nah kalau bang misalnya kayaknya ingin pertengahan Ramadan, ngaran misalnya jarang, hanya memulai malam 16, berarti malam ini pamulaan bak kunut. Jauh makmum imamnya bisa lupa, ya Allah ingin pamulaan. Nah aku tak sungkam barataan lah, ya Allah ingin kada apa-apa, ingin kada usah daur, ya Allah kalau mang tak sungkam barataan baasaan saja, ya kada usah. Ingin apa tadi sujud sahwi kita, nah sujud sahwi lah, ingin belajar kan sujud sahwi lah. Nah jadi kembali lah, jadi sababnya sujud sahwi, sebabnya apa ketinggalan sunat abad. Sunat abad itu apa? Tahiyat awal, lawan doa kunut sabarataan lah. Nah, inggih sabarataan sih jangan ditinggal-tinggal. Inggih. Nah, kemudian adapun sujud sahwi, nah ini supaya kita karena membahas sujud sahwi kenalah, nah supaya jangan tanggung walaupun kan akan datang insyaallah ada. Jadi jelaskan sujud sahwi itu adalah gawian labihan daripada sembahyang. Artinya tuntung sudah tahiyat akhir ditambah pulang ngarannya sujud sahwi. Nah, berapa kali sujud sahwi itu ngarannya pun sujud. Berarti sujud ditambah dua kali. Nah, 2 kali pian. Lah, jadi misalnya sudah tahiyat akhir lah, kita contoh ketinggalan kunut tadi. Pas inggi pasami Allahu liman hamidah rakaat kedua sembahyang subuh. Langsung aja turun Allahu akbar kaingatan. Nah, yalah inggi ketinggalan kunut aku teh baratin deh. Nah, aja ada apa-apa tarusakan aja. Inggi sudah tahiyat akhir, jangan salam dulu sampai hamidum majid sudah subhanaka inni kuntu minadz zalimin sudah jangan salam, sujud pulang. Allahu akbar 2 kali. Allahu akbar duduk pulang kayak biasa. Allahu akbar gitu lah. Hanya bang bangun Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum langsung. Nah bisa ya kalau nah enggak kada apa-apa pian lah bisa bagus saja bisa enggak bagus saja bisa supaya kita kada bingung. Kalau ada pertanyaan kadang-kadang bacaannya napa amunnya hafal bacaannya ada lamun hafal enggak napa bacaannya subhana man la yanamu wa la yashu subhana man la yanamu wa la yashu enggak maha suci Allah enggak Allah yang tiada tidur dan tiada pernah lupa. Nah, Tuhan aja lo nang kada pernah tidur, nang kada pernah lupa. Tuhan nyata, mun kita manusia ini lupa terus Inggih al-insan makanul khata'i wan nisyan. Nangaran manusia ini tempat salah lawan hilaf, wajarlah lupa. Ini kada daur benar makmum imam kelupaan kunut wajar aja jadi aku manusia juga. Sama aja kayak buhan pian. Cuma pian melupakan nang daurnya. Aku imam manarnya lupa daur. Ya lah ingin pacat saja sadi imam aja sekali ana dipacat orang sudah. Lah ingin wajar aja. Nah ingin jadi itu bacaannya amun hafal. Lalu pertanyaannya nangaran kada pahapalan nih Bang? Hendaknya mahapal. Hafal inggih. Waktu mahapal hanyar paling satu mat jar kawan oi kawan ke pasarana apa teh bulik pulang mahapal hilang sudah lah inggi artinya apa pahapalan naik kita nih cuma hilang cepat juga. Nah itu Bang penyakitnya lain nang kita bahari lagi nang apa nang kada banyak memori di otak di kepala kada banyak lah pahapalan benar inggi ngaran artis nang sinetron Roma Irama hafal berataan ngaran-ngarannya kan kau aja hafal lah inggi bayabatan bacaan wah ini kan kau hafal itu Bang sudah kekurangan kita aja amun kada hafal Bang apa bacaan tasbih ketika sujud aja subhana rabbiyal a'la wa bihamdih yang penting berniat sujud sahwi di hati itu yang penting inggi kalaunya kita saurangan sembahyang atau jadi imam itu wajib berniat sujud sahwi kan menambahi gerakan sembahyang nih amun kada berniat batal
Baniat tuh ya sederhana aja lah. Aku hendak susah we. Itu sederhana aja lah. Yalah engge atuh di pertengahan sembahyang kah. Nah tak tinggal kunut tan aku susah we kaina. Kan baniat ngarannya. Nah engge hendak manggawi kah. Udahan manggawi aku susah we. Nah kayak itu baniat kayak itu aja. Itu kalau saurangan atau jadi imam wajib hukumnya baniat macam tadi. Amunnya jadi makmum apa niat mengumpati imam aja. Nah, yalah, inggih. Kenapa jadi niat mengumpati imam? Karena jikalau terjadi kesalahan tadi, imam tak tinggal kunut, cuma imam ini pangarasan. Inggih, kunut sudah tertinggal, sahwi pulang parah. Nah, yalah inggih. Bujur juga bang imam. Alasannya macam-macam kadang-kadang. Kenapa imam jadi kada sahwi? Jadi imam menakut sahwi karena daur langgar. Dilanggar ini pinanya kan tahun apa sahwi itu? Ada tahu lagi, mohon maaf seandainya tuh ada tahu lagi nang sahwi nang ngaran bahasa kitanya belum suata gawi lagi. Napa pulang ikemam cuma 2 kali pengetahuannya daur. Jadi imam aku menjaga itu ajak ada sahwi. Kayaknya nama tuh sembahyang ku jelasakan naik kayaknya kalau akan datang mamung mai kayaknya lah kita salah nang kayak tadi pulang aku kayaknya kita sahwian badatan hanya tahu oh ya jakanya sahwi dan mintu jua daur langgar. Kada biasa lagi. Nah, itu kalah. Jadi imamnya pintar juga nya. Nah, inggih kami sudah nangkaina sudah bilang tahuan ya saalaman sudah. Nah, insyaallah inggih tahu aja sudah sahwi ya badatan. Nah, kita makmum niat mengikuti imam sahwi. Imam wajib berniat sahwi atau saurangan sama tak. Nah, ini kenapa jadi wajib? Karena itu kan menambahi gawian sembahyang. Amun kada berniat batal menambahi bang. Nah lah inggih. Makanya wajib tadi. Adapun kaifiatnya tadi Pak, kita sudah kaifiat sahwi. Jadi amba tuntung sembahyang bidanya nih. Jadi ketahuan kenalah sahwi itu ketahuan apabila hendak manggawi. Kenapa? Ketika kita tahiyat akhir, Hamidum Majid yang sampai kuntu minaz zalimin itu duduknya tahiyat awal. Yang ketahuan. Nah, alhamdulillah. Ini jadi bedanya bila mana kita hendak manggawi sujud sahwi, duduk tahiyat akhir itu duduk tahiyat awal dulu. Inggih. Nang kita waktu membaca at-tahiyyatul mubarak hamidum majid subhanaka inni kuntu minaz zalimin, duduknya tahiyat awal. Itu ketahuan. Oh, imam ini pindah dulu tahiyat awal berarti susah ini bacangan. Kan kayak tahuan kalah. Nggih ketahuan. Jadi itu bedanya kan. Nah, inggih. Jadi kena duduknya tahiyat awal. Lalu kena sujud Allahu akbar. Subhanallahi la yanamu wa la yashu sekali. Karena pulang duduk pulang Allahu akbar. Nah, duduk pulang itu napa? Duduk kayak biasa, duduk antara 2 sujud juga. Sujud pulang sekali Allahu akbar subhanallahi la yanamu wa la yashu. Nah, waktu duduk nang antara 2 sujud tadi bang apa bacaannya? Kada bacaan apa-apa. Makanya satu mat saja. Inggih, makanya satu mat saja. Hamidum majid subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sujud kita sahwi Allahu akbar subhanallahi la yanamu wa la yashu. Allahu akbar subhanallahi la yanamu wa la yashu. Allahu akbar. Nah, ini hanya duduk tahiyat akhir. Terakhir aja bang, kan kada bacaan lagi nih. Ambah bangun dari nang 2 kali sujud Allahu akbar, assalamualaikum langsung aja. Inggih. Jadi hendak manggawi bagus belajar juga. Lah, inggih. Amunnya dadangaran bisa campur juga. Sekali aja lah sujudnya, tahiyatnya baca ta'arus lah, 2 kali tahiyat membaca lah, nanya dedengaran. Nah, jadi bagus saja kita bubujuran bang. Lah inggih. Jarang tagawi, cuma pasti tagawi. Atina ketinggalan nih, ulun pribadi rancak aja ketinggalan. Nah, lah inggih. Mungkin kurang lebih aja sama aja kisahnya nih. Ketinggalan kunut lah, tahiyat awal lah, atau kayaknya marganya ragu-ragu lah. Inggih. 4 rakaat sudah nih aku nih 3 rakaat ka zuhur. Kan ragu-ragu. Ya leh. Nah, maka kan ragu-ragu dalam sembahyang karena sunat juga sahwi. Aku nih ingin 3 rakaat, 4 rakaat kah? Ambil 3 rakaat zuhur, tambahi 1 rakaat, hanya sujud sahwi juga kayaknya. Nah ingin, oh jarak abahnya, umanya ikam 5 rakaat juga zuhur, aku ada ingatan. Nah yalah ingin apa apa? Baik lebih pada kurang.
Ya lah inggih. Lain pulang orang nang indah. Indah kalah ya lah inggih di rawa mintuhan apa toh ikam menjadi 2-3 rakaat sembahyang subuh. Agan pian sadakatnya baik. Oh ajar. Oh terima kasih naklah dasar baik juga ikam sama. Jahilnya sama. Ya lah inggih. Jadi kada apa jadi artinya mungkin lah kita bisa aja tagawi nang kalupaan tadi bisa aja insyaallah lah makanya kita bagus aja ditambal dengan sujud sahwi. Nah inggih. Cuma pulang pertanyaan pulang kada bisa dasar kada bisa kayak apa? Pulang nela inggih kada bisa sujud sahwi kada bisa aja kada usah. Lah inggih kada usah sahwi. Bapak kayak apa? Salam ya kayak biasa. Sahaja kah? Sahaja. Lah nah inggih itu pertanyaan yang paling di bawah sudah. Lah inggih takunan dasar kada bisa kada usah. Nah inggih. Ketinggalan kunut adalah disengaja atau kada disengaja kayak tadi awal juga tetap sunat sahwi. Anak mamalakan kan belajar dah nih. Inggih sengaja kada bertahiyat awal zuhur kaina. Inggih boleh kan sengaja boleh. Dan sunat sujud sahwi pulang. Nah anak mamalakan lah inggih kada bagus jawabang lah. Nah inggih cuma anak mamalakan. Jadi kayak tadi kita sunat sahwi ketinggalan sunat abad disengaja atau kada disengaja ketinggalannya. Nah tetap aja. Sabijian atau saparu ketinggalannya tetap sahwi. Macam itulah. Nah inggih. Inggih lain aturan berjamaah tadi kalau berjamaah kita umpatan imam aja lah. Imamnya sujud sahwi barataan. Imam kada bakunut kada usah bakunut barataan. Imam kada batahiyat berdirian barataan. Jangan pangarasan juga jangan mamom jangan. Lah. Kenapa aku jar ingatan benar doa kunut tu ingatan haja. Cuma beimaman wajib mengikuti imam. Mun kada mau patipang batal sembahyang makmum. Nah pulang lah. Dan sudah jadi kesatuan. Nah inggih. Nah sedikitlah tambahan bahkan ada di kitab itu bila mana ketinggalan sunat abad pokoknya nang menyebabkan sunat sahwi ini sampai salam ini dasar kalupaan pulang kalupaan tahiyat awal kalupaan pulang sunat sahwi salam assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah salam sudah bila mana langsung ingat nyembah salam tetap sunat sahwi. Kau aja lagi menggawi tah asal jangan lawas masanya mun salam sudah bawirin sudah hanya ingatan aja udah usaha. Nah inggih itu seandainya kan kayak itu supaya ada tambahan ilmu kita tah. Nah inggih. Nah kayak itu aja lah jadi sebabnya sudah tahu oleh ketinggalan sunat abad atau ragu-ragu dalam sembahyang kayak rakaat contohnya sunat susah tauhid. Kemudian kaifiatnya paham juga sudah leh kaifiatnya caranya. Jadi ketika tahiyat akhir kita hamidum majid kuntu minaz zalimin baca sampai habis tah. Cuma duduknya duduk tahiyat awal kayak biasa, duduk ngarannya iftirash ngarannya. Kayak sujud Allahu akbar subhanallah la ilaha illallah. Allahu akbar kalau bacaan. Allahu akbar subhanallah la ilaha illallah. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, itulah kaifiatnya macam itu. Nah, ada jadi masalah lah misalnya tahiyat akhir tadi duduknya tahiyat akhir juga nggih ketika duduk antara dua sujudnya tahiyat akhir juga kan itu kah nah kada apa karena kelakuannya tetap sunat iya tadi lah inginnya banyak bujur banyak macam ini karena mungkin kurang persiapan lah tang duduk tahiyat akhir padahal hendak sunat sahwi nih nah macam itu bujur itu rancak kadang-kadang nah inggih jawabannya sah aja kada apa-apa cuma salah cara aja nah inggih karena duduk di sana perkaranya
kalakuannya sunat. Ini yang nyata nang tadi nang ini ngaran rukun tadi duduk tasyahud tuh duduk pokoknya basila pun sahaja. Cuma kalakuannya sunat tadi nama macam. Ini yang hendak sujud sahwi duduk tahiyat awal dahula. Amun kada sujud sahwi tahiyat akhir atau tawarruk kena. Nah itu kalakuannya sunat, duduknya wajib. Duduk tuh barang maksud barang itu basila kah berhunjur kayak yang penting duduk. Ya duduk tuh kada badungkong. Ya badungkong tuh lain duduk lah itu. Jadi mau duduk ya duduk dah. Nah inggih. Jadi kada apa-apa ibu. Nah inggih bujur kadang-kadang hendak manggawi sujud sahwi cuma duduk tahiyat akhir udah. Kayak apa tarusakan aja kan tahiyat apa sahwinya tarusakan aja kada apa. Nah kada apa-apa. Nah inggih. Dan sahaja eta. Nah inggih. Rancak tagawi kadang-kadang rancak tagawi gitu. Inggih bujur. Nah sudah, jadi kita sudah membahas tentang sujud sahwi, sababnya digawi dan kaifiatnya manggawi. Nah mudahan kita diberi kepahaman lah barataan. Nah kemudian adab-adab duduk tasyahud akhir, duduk tahiyat akhir. Adab-adab ini perkara sunatnya lah, perkara sunat. Disunatkan disunatkan ya sidin. Duduk tawarruk seperti duduk iftiras kecuali kaki kiri dikeluarkan ke sebelah kanan. Itu tinggal situ penjelasannya. Kalau ditambahi penjelasannya lagi apa? Pipi purip nang kiri di lantai, pipi purip nang kanan di atas batis kiri duduknya. Nah, semalam sudah kita badahulu lah. Nah kita jelaskan ngarannya duduk tawarruk. Nah macam itulah. Jadi kita bagi aja duduknya. Inggih pipi purip kita inggih nang kanan di atas batis nang kiri. Nang batis kiri nang kita rabahakan tadi nang pipi purip nang kiri di lantai. Bagi dua. Nah yalah inggih. Nah macam itu. Batis nang kanan pang didiriakan kayak biasa sama. Nah didiriakan kayak biasa. Nah itu inggih sifatnya duduk atau kaifiatnya duduk tawarruk ngarannya. Nah inggih. Sudah semalam. Yang kedua meletakkan tangan di atas paha, membetuli ujung jari dengan kepala lutut. Meletakkan tangan di atas paha sama kayak duduk iftiras nang kayak duduk tahiyat awal, duduk antara dua sujud sama kelakuannya. Tangan kita ini diandak di atas paha. Nggih, di atas paha itu maksudnya jangan kayak macam bakacak pinggang. Nah ini paha. Misalnya contoh paha nih. Jangan langsung andak kayak ini. Nah, jadi ini tangan ini andak di paha. Nah, kayak itu. Leh. Inggih, paha lah jadi kayak itu ya kayak itu. Seapa dapat ya? Artinya jangan nang kayak itu tah. Jangan talapak tangan ini aja diandak di lintuhut ketika duduk. Kan kayak malarak nih. Jadi duduk tangan ini andak di atas paha. Nah, sakawa sakawanya kayak tahiyat akhir tuh kan nyaman anak nah di paha yalah. Nah, pas kayak itu jangan kayak itu. Kalau pernah tahiyat kayak itu jangan. Inggih, angkat kayak itu tangannya jangan jadi tangan andak di atas paha. Nah, paha nyamannya inggih. Nyaman kayak itu juga. Nah, inggih. Nah, tambahannya lagi apa? Membetuli ujung jari dengan kepala lintuhut. Jangan lebih, jangan kurang, pas ujung jari dengan ujung lintuhut. Ampah ka muka juga. Jangan ampah ka higa. Inggih, jangan juga nang lintuhut nih apa ditukupi lawan tangan, jangan. Itu lebihan ngarannya. Nya di nang ditukupi lawan tangan mah eta. Lebihan eta. Nah, inggih. Jadi pas-pas apakah kiblat lurus ya leh. Nah, inggih. Jadi nang dibahasin pemulaan tangan ini andak di paha. Lah. Nah, inggih tahiyat awalnya kayak itu juga lah. Ingin nang sakawanya lah. Ada kaupang sampai kasih kupinanya kadang-kadang lah. Nah, separuh tangan lah. Supaya jangan kayak itu toh. Nah, lah. Nah, inggih. Nah, meletakkan tangan di atas paha, membetuli ujung jari dengan kepala lutut tadi. Nah, terus. Kemudian yang ketiga menggenggamkan tangan kanan kecuali jari telunjuk. Nah, inggih. Jadi tangan kanan kita lawan tangan kiri ini karena ketika tahiyat akhir inggih atau tahiyat awal kita sama aja. Itu beda gawian. Kalau tangan kanan itu sunat baganggam. Kacawali
talunjuk di sini talunjuk saja. Lah kalau di kitab lain tuh lawan ibu jari. Nah inggih jadi baganggam kecuali talunjuk lawan ibu jari. Nah jadi nang dua macam ini talunjuk lawan ibu jari jangan digenggam makan ketika tahiyat, imma tahiyat awal wa imma tahiyat akhir. Nah inggih. Lalu ada pertanyaan pulang, baganggamnya itu mulai awalkah duduk langsung baganggam atau misalnya sudah hendak asyhadu alla ilaha illallah kanya baganggam kaitan. Kan pian mungkin barangkali adalah dua versi ini pian melihat. Ada nang mulai ketika sudah mulai duduk Allahu Akbar langsung aja baganggam at-tahiyatul mubarak. Baganggam udah nih. Ya lah inggih langsung baganggamnya waktu duduk. Ada juga nang bala baganggam mah camin hajinya dulu. Kaina ketika asyhadu alla ilaha illallah hanya baganggam. Nah, inggih boleh mana? Itu jawabannya boleh keduanya. Nang abdalnya baganggam badahulu. Nah kait aya. Lah, inggih. Kenapa jadi baganggam badahulu abdal supaya jangan menambah gerakan. Soalnya kan ini bagarak juga. Bagarak di sini walaupun cucupuan nang halus kan ini halus ngarannya nih. Ini kada hitungan garak ini. Kada dihitung bagarak membatalkan sembahyang kada ini. Cuma makruh bagarak-garak. Makanya ketika kunut kada usah menyapu muha. Ya le inggih mata kepala sunat kapas jujutan jangan linguk-linguk kan kenapa ini termasuk makruh ini. Makruh. Nah makanya nang abdalnya langsung Allahu Akbar langsung baganggam at-tahiyatul mubarakatuh sampai kana asyhadu an la ilaha illallah naikkan wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah macam itu. Nah inggih. Nah itu aturan tangannya nang kanan lah inggih. Jadi sunatnya napa baganggam nang kanan kacawali talunjuknya lawan ibu jarinya. Nah inggih. Inggih berarti ada. Nah sudah. Ada hikmah sedikit bahwasanya disunatakan kenapa ibu jari nang disunatakan lah talunjuk nang disunatakan. Nah bukan jari nang lain, manakah ada jari kalingking, ada jari manis, ada jari tengah talunjuk ibu tangan lah inggih kada ibu tangan jangan asyhadu illallah jangan itu ada juga di kada talunjuk ada hikmahnya. Di antara pertama kenapa talunjuk kaina selagi akan datang karena bahwasanya dalam telunjuk kita ini dalam ilmu kedokteran ada ngarannya urat saraf. Nah, urat saraf itu halus berarti. Lah inggih kadang-kadang bisa kada tahu kita. Ya lah saraf ngarannya nih halus ngarannya. Ya lah inggih bilang kayak baja rumput ya lah itu urat saraf tah. Nah cuma munnya pagat lambaran bahaya juga itu. Ya lah inggih bisa kada berfungsi anggota kita. Nah inggih. Nah saraf yang ada di telunjuk kita ini dalam ilmu kedokteran sekalinya bersambung lawan ada saraf di hati kita. Nah lalu ketika bagarak enak akan datang asyhadu an la ilaha illallah langsung aja kontak ke hati. Itu aturannya mun bapungsi. Aku aja kada air aja illallah kan ada pina makin bertambah hati ingat ya kada bapungsi ngarannya. Nah jadi mulai wah ini fungsi akan yang kada bapungsi karena kada tahu. Inggih kada digutak-gutak pengajakannya di setatar kan udah tahu ini bisa menyatatar. Berarti waktu illallah itu ingat langsung ke dalam hati. Kenapa jadi kawah ini? Karena tahu udah hidupannya. Nah, cara sudah menghidupannya tahu udah asyhadu an la ilaha illallah. Langsung ingat Tuhan Allahnya. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah itu di antara hikmahnya yang pertama. Ada lagi hikmahnya apa? Bahwasanya di ketika Rasulullah Nabi kita Muhammad SAW dijadikan Allah dalam bentuk nur, inggih, yang terus inggih sampai lawan Nabiullah Adam dulu. Inggih nur Nabi kita teh, inggih napa berada lawan Nabiullah Adam alaihissalam. Inggih asal mulanya napa diandak Allah Ta'ala di belakang Nabi Adam. Nah, ya bahasa kitanya kayak itu lah. Inggih salnya napa para malaikat itu senantiasa berada di belakang mengumpati terus kada di muka. Kenapa alasannya? Karena ada nur Nabi kita Muhammad di belakang Nabi Adam. Dan Nabi Adam ini aku asang aneh diumpati terus.
di belakang pulang kayak orang juga berjalan diiring di belakang nyaman lah asa kada nyaman bakal kendaraan ka asa-asa aya punya digimiti salah dilajui salah bacuncum mujar di belakang nyaman lah inggih aja ajar Nabi Adam andak ka muka pulang. Nah di anak Tuhan di mata hagi sini pulang nang nur Nabi kita Muhammad tadi napa malaikat kabarnya berbalik malaikat berhadapan seorang pulang haja kada nyaman pulang pertama seorang kada nyaman seorang penasaran juga kayak Pak nur Nabi Muhammad. Nah minta lawan Tuhan ya Allah andak pang ka hujung jari ulun nih ulun nak melihat juga. Nah itu kisahnya lalu napa ada isyarat hikmahnya ketika illallah ingatakan di sana ada nur Nabi Muhammad nah macam itu lah. Nah inggih jadi banyak hikmahnya inggih. Nah terus kita baca dapat. Yang keempat membaca tasyahud akhir ini adalah rukun ke-10. Nah, wajib hukumnya bacaannya pianlah. Jadi bacaannya napa? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu artinya tahiyat akhir. Inggih. Nah, karena sabuting lagi nang jangan tinggal dari Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad itu akan datang. Nah, itu dibahas akan datang. Inggih jangan sampai jadi tinggal sampai salawatnya kena. Nah, inggih. Yaitu jadi tahiyat termasuk ngarannya rukun qauli lah. Inggih. Jadi amunnya kita bahas supaya dari awal mengingat-ingat akan pulang ada yang wajib dalam hati ngarannya niat. Ada yang wajib dimuntung dibaca pertama takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, yang ketiga tahiyat akhir, yang keempat salawat nah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, yang kelima salam yang pertama itu wajib dibaca. Kembali kita padahkan ketika yang wajib dibaca wajib mendengar, wajib bujur menurut ilmu tajwid. Nah itu dijaga. Nah jadi yang kata-katanya rukun qauli ya, wajib dibaca. Berarti wajib mendengar. Berarti apalagi wajib bujur menurut ilmu tajwid. Jadi takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, salawatnya, salam yang pertama itu barataan derajatnya sama di dalam sembahyang. Karena bagaduh Fatihah Quran ya. Cuma ketika dalam sembahyang sama derajatnya lawan tahiyat, sama derajatnya lawan salam yang pertama, sama derajatnya lawan takbiratul ihram kalau dalam sembahyang. Nah makanya bagus belajar. Takbiratul ihram kayak penang bujur sudah, Fatihah sudah, tahiyat pulang belajar bujur-bujur. Hati belajar bujur nyakawa, lamun nyakawa kita itu membaca hafal lawan tulisannya. Insyaallah talambat salahnya insyaallah. Lah inggan akan tulisannya bagamat dibayang-bayangakan. Lah inggih insyaallah talambat salahnya karena tulisannya ingat. Nah inggih di mana tasdidnya, macam apa hurufnya lah. Nah itu penting. Kenapa tadi walaupun tahiyat lain Al-Qur'an cuma derajatnya dalam sembahyang sama lawan Fatihah. Sama apanya? Sama wajib dibaca, sama wajib mendengar, sama wajib bujur. Nah, mungkin ini gambaran sedikit, dia akan datang kita bahas. Nang kayak at-tahiyatul inggih. Mungkinlah ada sebahagian nang hilap membacanya at-tahiyatul. Itu kan artinya bacaannya macam itu kan at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu kan bacaannya. Lah inggih. Nah lalu di sana ada kesalahan. Nah lah nang at-tahiyatul bujurnya at-tahiyatul satu. Nang asalnya mubarakatus, nang bujurnya mubarakatus banyak panjang. Salawatut thayyibatu, nang bujurnya thayyiba. Nah, ada y-nya.
Inggih nang aseta baca tul lillah nang bujurnya thayyibatu lillah. Bah baik balabih pada kurang balabih salah juga. Lah jadi kurang salah, labihan salah juga. Nah lah inggih. Bapak kayak Pak belajar. Lawan siapa lawan yang bisa. Lah mun seorang kada bisa belajar saurangan pulang makinnya seorang kada bisa belajar saurangan aja. Yalah yang jadi belajar ya betakon kawan yang bisa aja. Ikam nasuh belajar lawan guru si anu nah. Aku belajar kalah hikam aja misalnya tah yang sambil badudukan lah, yang sambil apa lah jangan sambil nambah masakan karena kada tah haragu masakan lah inggih pokoknya sambil santai-santai lah. Nah inggih aja ke rumah karena basilhan bagus kita lah. Nah inggih atau untuk sembahyang mahaji. Nah, ikam belajar sebelum tahiyat jaga akan pang tahiyatku. Bapak kan apa teh? Kalau lapas kah? Ada kalau lapas ada bujur. Lah inggih jaga akan bisa lah. Nah, inggih bagus saja belajar. Inggih. Saya akan datangkan yang kita bahas. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya, diberi taufik hidayah oleh Allah senantiasa, dan mudah-mudahan segala amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan hidup beriman, mati membawa iman, dan husnul khatimah akhir hayat kita masuk surga bighairi hisab.